Tua ciangah Jesu tawh kisukha ka nuntakna upna taktak tawh thum vei pulak ni le. Khat, nih, thum. Jesu tawh kisukha ka nuntakna. Jesu tawh kisukha ka nuntakna. Jesu tawh kisukha ka nuntakna. Khut beng ta, Topa pahtawi ni. Jesu tawh kisukha nuntakna pen pongman den lo hi. Kikhel hi, kilamdang hi, kibang nawn lo hi. Hei! A kikhawm nuam lote kikhawm nuam hi. A haite pil hi, a nate dam hi, a zawngte hau hi, a thadahte thanuam hi, a gilote migi hi, a dawnte dawn nawn lo, a teemte teem nawn lo, kikhel kilamdang khat om hi. Hei! Lamto o, ka kikhel hi, ka kilamdang hi, ka kibang nawn kei hi, ci ngiat, ci ngiat e. Amen. Na pulak lo a piang ding hi ven. Ai na, ci lamdang ding, kisuang se lo ding, ci lamdang ding. Khat, nih, thum. Ka kikhel hi, ka kilamdang hi, ka kibang nawn hi. Khat vei lai. Ka kikhel hi, ka kilamdang hi, ka kibang. Khat vei lai. Ka kikhel hi, ka kilamdang hi, ka kibang nawn hi. Khut beng ta, kiu ta. Halleluiah. Bangteng kikhel ding, bangteng kilamdang ding. Na nekte, na puansilh, na phone zatte, i an le i tui dawnte, i painate, i vanzatte, i tuante, na khempeuh hong kilamdang ding thupi hi. Hei! Hei! Halleluiah! Khut beng i Topa pahtawi, oh, ni se se. Tua teng hong kikhelsak a, hong kilamdangsak ding pen singlamteh omna taktak pen koi lai hiam cih leh, i ngawng khawng na hi lo ai. Pulpit mai khawng na hi didi lo. Biakinn dawn khawng hi lai zang lo. Singlamteh i omna masa taktak pen Jerusalem khuanawl a kikoih hi na. Kuamah deih loh nawlkhinna a thuak singlamteh. Mi khempeuh in mudah, kideih lo. Bang hang, tua sing tungah kikhai peuhmah Pasian samsiat mi hi a cih mah bangah, mi khat singlamteh tungah a kikhaite pen mi gilo mawkmawkte hi lo, leitungah om dingah a kideih nawn lote, si bek hi lo, lei sungah thum dingah pammaih a kisate, ci leng kikhial lote. Si a lei sungah kiphum phelphel pen mihoihte hi. Lei sungah phum dingah pammaih kisa in singlamteh tungah khai hi zen a, hamsiatna thuak lua. Mordecai le Haman a kisukna tungtawnin a tua themcik khat gen pak leng. Mordecai i cih pen mimal member khat hi, ci pak ni. Haman i cih pen gamza le gam 20 vala kakua i chok galkap mang hi. Galkap mang khat a dinga Mordecai member khat thahna ding bek vaisah lo lua. Galkap mang khat sawl in lo pangah sui lumong ci le kingah le. Ahi a, Haman in Mordecai pen tua bangah namsau tawh thah ziau ding pen pammaihsa. A huan khangah khuampi 74 phut. A khiatna bang tua khuam tungah khai dingin ah, lelh cihtak hong lelh ci ei, na maizum mahmah ei, hamsiatna thuak ci ei, mindai mahmah ci ei, lelh hamsiatna thuak ci ei, gina kei ci ei, sing tungah kikhaite pen tuate ei cia, tua khai nuam hi se. A khai noppa, a khaina dingah amah a kikhai kha hi ve. Tua hi a, sing tungah kikhai peuhmah pen mihing bek hi lo, Pasian ngiat in zong a samsiatte hi, ci a ve i Lai Siangtho simna hi. Tua ciangah mang dingah zong kideih lo. Tua singlamteh pen i huam sungah zong kideih lo ei. Na innkun khawngah singlamteh kang zeza khawng hong kitun nak leh kinui seisai khol lo ding. Inn sungah nua a ci khat om ding in. Bawng khawng na gawh leh lah a leh a takah ten laihkuai laihkuai. Sa tangute pawlkhat na thau man ve. Tua hi ciangah singlamteh khawng i innkhul khawng ah i inn khawng hong kitun leh kinuam lo. A si khat hong hi ta. Mang dingah kizong kideih lo. Pawl dingah kideih lo. Ahih ciangah amah omna zong pen pulpit hi didi lo. Ngawng khawng biakinn dawl khawng hi lo na. Amah pen Jerusalem khuanawl gamdai mahmah nawlkhinna pampaihna a thuak singlamteh hi. Tua tungah kikhaite zong pen mi minthang om lo. MP cih khawng, minister cih khawng om lo. Tua khawngah samsan cingceng a kai kei, khawng sum nei zo lo. A khawng zong cil tam ciah khawng bek a pha. A saikel zong sawh ve, tua ta khuatang phawng nai lo tu maw. A long pant tawh keng, a sunga tawh, a sung sawn a tawh vang thum. Tuate pawl hi mah. Mi gina hi lo. Ama pawl teng pen mi gina lo teng hi zen a, tua singlamteh i pawl teng. Mi hoih lo teng, damiah teng, mare, man numei tawh a khial, pasal tawh a khial, guta sa bang mi gina lo teng ama phoih hi pah lian. Ahih ciangin tua singlamteh a nawk kha peuhmah in ah khat vei ta a cilphih in phuisam in tuate paisan ahi. Hamsiatna thuak. Mi in hamsiat, Pasian in hamsiat. Kuaman ngai lo, kideih lo. Ngawng khawng hi lo, huan aw lam a kideih ngiat lo. Nawlkhinna a thuak singlamteh hi. Tua thu ka genteh tuni ute naute, tua sing na mu nawn ken la, tua singlamteh mah bangin tuni khangnote zong, kua na hi zong, khamtheih guihtheih hang maw, meigong tagahna hang maw, nuntakna tualniamna hang maw, leiba thakba hang maw, tuni singlamteh mah bangin guallel in a nawl a om khinkhian mi na hi kha hiam? Ka hi kha ngei hi. Hi kha taktak hi. Lawhcing leng i pawl ding tam, nei leng i bei phung ding tam. Tulaitak na tate USA ah sagih khawng om hen la, kha khat in sum bem tawngtang khak leh na tanau ding tam ve, ama phu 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 le kei phu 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 a ki-unau hi ci ding, khangza dong kikan ding ve. Ahi hangin ei pawl pen nawlkhinna thuak, singlamteh mah bangin nawlkhinna a thuak kei Thang Khan Thawn ka hi hi. Khuapihte lengla ding a deih lo, Thang Khan Thawn hong hoih teh na nei uh sim uh teh hong kici mai. Guai kina kei bang lo le, ui na hon in tawng nuam lo zen hi. Khuapihte phamawh kei, innkuante ngiat in hong cing ta. Bang kuan hong deih lai lam ding, na sem nuam lo zung nene vak vak tua bang. Bang a mang ding. I nute hoih tak si, si le in ah, ka lungkim takin hong kah khiukheu le in bawngtal khat tawh hong vui leng ka lungnuam in te ci le le. Ei sun a zung ne vak zan a i ma zan ciang a vak kei sun te i mu zan ta hi mai thu kile bu. Kei bang khualzin lo napi in ka pa tawh kha guk sung kimu lo. Ka ta ta. Bang kimu lo. Ei tun te amau na lum hi. Ei thawh te amau lo na kuan hi. Ong tun ma ua ei vak hi. I tun te amau na lum hi. I thawh te na kuan hi. Ong tun ma ua vak. Kha thum sung tua, kha guk sung tan tia le ciang a ka pan lai ung kha ka hi. Hausa i ciah ka pa pen U Thang Khan Thawn a thu nitak nei buk a kimuh nopna thu a tunga thu tawh kisai in. Na nui hang a tua lai ka innkuan te nong ngai mel lo na. Kei bang ka nu na ka paina peuhpeuh om en lanlan kawikawi nong muang lo maw kai. Tui dawn leng ka hai muang lo. Zu tawh khek ding. Zan khua tawh ka hoih hong kisingsak ngam lo. Khek thei ding. Tua hi ciangah ka paina peuhpeuh na la ding a ute hong en lanlan in ka nu pilsak pian ka cian sum ci ka ci. Ei khuata lam a mi ciangah i guk i lak ding van man pha lua den a om hi khol lo in ah. Kham lam cih ciah het lo thangkang pen ko ia ngen ten khai cih ciah se kai. A tuate la dingin zu tawh khek ding cih thu hi na. A tua pen hih zah khat la a kingah ding te lo. I pi dim ding i pua khek kile lem lo. Ei a ding toi lo, i lawmta ding toi la. A tua pen na nek no khat ding khei la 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 kiau thei lo ina. Mit tawh la hi lo, lawm nu ngen lan lan bawk ai ciang a. Tua i cih guk khiat peuhmah ding cin kei dong inn nuai a tuak ding bangin ka keu teng khiat peuh a bek a khah khia. Keu tai lawm nu man ta suan teng bang teng ne ziahziah. Keu lawm khum pia bawi khum zel lo e. Lawm nu keu khum ding a ka nu tuak suk tuak ka la. Lo thang teng la mek mek guam. Lawmte zu va tai a kham u teng hua hi lai. Na mama sa ma. Na nuih uh hanga innkuante nangawn in hong deih nawn lo hi ta. Kei zong, ute naute, Sia Thawn aw, ko kiangah crusade hong bawl in ci-a phone set ding nam hi lo. Vanleng sakpi a gamdanga sap nam dingte hi dek suai lo, lengla dinga zong kideih lo. Singlamteh mah bangah a nawl a om kei ka hi hi. Nang zong tuni na hi kha hiam? Tua singlamteh pen a nawl a om singlamteh, kuaman thei lo, hamsiatna thuak, nawlkhinna, pampaina thuak, mi gina lo teng mah tawh amah kipawl, mi that teng tua kikhai. Ahi hangin tua singlamteh tungah tua sing le Jesu hong kisukha a, itna tawh kidim, hehpihna tawh kidim, Jesu le tua sing hong kisukha a. Halleluiah. Tua sing tungah Jesu si hong ban takteh thakhat thu in singlamteh omna kilai hi. Halleluiah. Koi ah kilai? Khuanawl pan khuasung, khuanawl pan pulpit, khuanawl pan ngawngah kideih hi mawk hi. Bang hang? A sukhapa Jesu manpha hi. Halleluiah. Tua singlamteh mah bangin kei zong a nawl a om ka hi a, nen nungah om ka hi a, kuamah deih lo nawlkhinna, pampaina, gensiatna a thuak thang khanthawt ka hi hi. Ahi hangin tua sing a sukha Jesu in ka nuntakna hong sukha takteh tuzanin na mai uah hong ding bek hi loin, 2019, 2020, kum nih huam sungah Topan gam li hong paisak hi. Halleluiah. Halleluiah. Manglai gual khat zong thei lo, laikawi khat zong thei lo pen Topan vanleng tungah sunan hong nesak in nuam le lai. Tangsang kingsang nuam dawi. Halleluiah. Ei, tua ciang aute naute, a sukhapa manpha i man Topan vanlai ah hong lengsak hi. Tuni nang zong hong sukha peuh leh khangnote. Amen. Amen. Hong sukha phot ding thupi hi. Halleluiah. Tua na dinmun pen nang dinmun ding hi lai uh hi. Hong sukha peuh leh khuanawl a kikoih pen khuasungah a koih Jesu in nang zong a mailam ah hong koih ding hi. Na up leh na up bangin piang ding hi. Amen. Khuanawl pan khuasungah, hamsiatna pan ngawngah, pulpit ah a koih tua Jesu hi. Halleluiah. Na dinmun hong kilaih ding hi. Na muhna hong kilaih ding hi. Na zakte hong kilaih ding hi. Na painopna hong kilaih ding a, a neu penin na nik na puan na hong laihkhia ding hi. Amen. Tuma kum thum lai-a puan silh pen tu dong silh ding hi nawn lo, ngei nam nawn lo. Mi na mit khang bawl khat om ceh ta den kei ci pen lem lo. Dai lung ci ding banga san ceh ta den. Ko khuapite papi khat a puan tung silh to sa luan te ci pang phong ai. Hi ka puan pen ka silh zawh tun kum 15 pha ta. Ka tapa u pen sa lo ko zaw lai hi. Tua ciang pha dawh. To lua hi a ciang. Tua ciang pha dawh lai bang ci. Khat vei zong ka sawm lo. Nang tha na la ka zong na ge a den bai sa ding hi. Na vanzahte kilaih ta hen. Na nek kilaih ta hen. Hei! Hei! I phone-te zong hi ciatciat khawng ciltang ciatciat hi lo na. I an nekte zong dai lo tang thum khawng diang lang lang lo. Dai lo tang li khawng bel bel cia khat a diang lang lang. Koi ang koi sawm na hiam aw. Mu ci maw. An nek thu a hat pen pen khat in tang nih suak kha. Kam sa nang khat kek yik thei lai. An nek ciangah a lungkham huai mahmah khat om ai. Mehkuang hi cia kiukiau sungah an kam le voksa hi na a sa bak thum a um mi li. Lungna kham lua. Suak lian leng lawmte nong tel khial lian ding. Suak kei leng la i lungsim ah lunglun lo ta. Lungkham sim to ta kini. Sia Pau Kha in ah, hih khawng a kom kei pen sa kom hi na, sa bek mah tawh dim hi ci. Ante tawh dim cu. Tua man tuni-in ah, singlamteh dinmun a kilaih mah bangin ah, i an nek kilaih ding, i nikten puansilh kilaih ding, na zaknate zong kilaih ding. Hei! Hei! Halleluiah! Na up le khut bengna le onna tawh kipsa sia. Hei! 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 Halleluiah! I Topa minthanna le pahtawina tak ta hen. Jesu sukha kei le khuanawl hi in, Jesu na sukha Jesu nong sukha ding thupi hi. Amen. Hih phone-te mahmah zong Jesu na sukha phot ding thupi hi. Amen. A sukha na le na phone in hong vak ding hi. Halleluiah. Lakmi khong na la pak om aw le. Aw le, aw le. Tuate kong sukha. Tangsan khot tawh ka khek i ta ne. Central se lam pai a. Tuate kong sukha mel. Na phone, na phone in hong vak ngiat ta hen. Na mel mahmah zong sukha ngiat ta hen. Hey! Tun nungakte bang na mel uh pen a zian hi na. Gamdang a pasal kici na, a kivaikhak zi ding a kivaikhak pen pasal pen bang kivaikhak ni. Kei le upa pa bang kivaikhak lo maw. Vaisa pe pa pe ma. No pen na mel mahmah Jesu sukha mawk hen la hi leh khat vei khawng hun nuam khat cin lawn kha leh teh. Zuai, zuai se a te khat in ah hoih lo ci ei. A nuai ah na kam siam hi ei. Phone sung kong thum dia. A na huai ei. Na pa min bang a. Tua hi mah, tu nong sukha lo ahih ciang a, hun nuam khat na ciang a, like ngah, comment ngah zong lo. Na a nuai ah, khat in hoih nuam ci ei, hong ci, nuam luai ve ci. Na e le, ta ha na na ni, na ni. Ong a na ba la. Ong a na. Hei! Na nuihak man hi, na mel ngiat zong i thuai mel ding thupi hi. Jesu nong suk kei maw vai. I muh peuhpeuh in hong ho, hong en peuhpeuh hong ho thei ai. Huan nu pen bangmah in ci lo kei ka pung huat kei ci hong le. Na mel ngiat zong thupha ngah ding thupi ai. Na mel pen Jesu sukha mawk le a en pen zong. Ai na, tun a sukha mel kei le bel bang ci ding na mel pen. Ka pai siaksak hiam a? A long pen kei ka. Min pi to mengmeng dingin. A yang a, sia thawna tun ciang a. Sia thawna i lamsak a lo in pik suak a. Ei ci le. Kei a bel a kile kai nuntak. Hei! Hei! Mel hoihna le mel vangliatna khat vei khut beng a tawh muang sia sia le. Hei, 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 hei! Halleluiah! Halleluiah! Na paina kilai ding, na nek kilai ding, i nikten puansip kilai ding. Second hand puan kin kei hong tuam da te kong. Halleluiah. I inn khawng a dong padet pak khawng i pi kikhai nawn lo ding, a hoih kikhai ding. I biakinn zong zalamte kilai khia ding. Tun hiah gudam bang kei kia. Cement bek kong lai lo. Hih lam bang ka pai le Adam khe khak khawng mu lai pai. Tua ciang a, i biakinn hong laih khia ding i khul sai hang a. Halleluiah. Khut beng a tawh kim sak ciang ciang lo. Hei, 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 hei. Halleluiah. Topa minthanna le pahtawina ta hen. Amen. Singlamteh mah bang a kei zong nawlkhinna thuak hi, kuamah deih lo a hiang Pasian in tuni-in ah ama hehpihna hangin ah hong sukha hi mawk ahih ciang, ka theih ngei lohte nangawn in hong sam hi mawk a. Tua hong samte bang pen a pau nangawn ken thei thei lo ka. No kei pau tawh thu thei ding maw? Thei ta, thei ta, thei tim, thei tim ci. Kua thei. Tua ahih ciang a, nung kum sawm lai kha ka phone mangsak. Ka phone ka mansak khit teh SIM card thak khat lei in a phone tawh SIM card tawh lei thuak hi. Ka zat zawh ni thum cing pan liamliam ah crusade bawl ding a mun tuamtuam pan hong kikhawl, hong kisam bawl a. A kei zat mah a phone SIM card lai kei a, no koi pan ngah nai ua ci. En hong kan hi ve a. Na nuntakna a sukkhakna le hong kikan ding hi maw. Tun na phone nei zawh kum 7 pha ta, li vei bek hong lut. Tua zong leiba si lai. A kisukha nuntakna hi ding Topa thupha ta hen. Halleluiah. Hey! Hey! Tua manin ah a sukkhak peuhpeuh manpha cih thu hi gen nop pen. Amen. La pen naupangte in thei kei uh cin sakol hi ziau e. Sakol ci leng zong thu thu ngai kei lai. Ganhing. Tua ganhing pen pulpit tung kikoih lo, lupna tungah kikoih lo, hotel ah kikoih lo. Ganhing aite koi ah, gampa lakah, thovai lakah, sakol ek lakah om. Aia, tua la le Jesu hong kisukha. Tua la no tua Jesu hong tuam. Halleluiah. Jesu na sukha mah pen gampa la. Jesu na sukha mah pen thovai la. Jesu na sukha mah pen ganhing hi na. Huan khangah kawkai le a ta zong a kideng lum de le tai. Aia, la tungah Jesu tuam, la le Jesu kisukha takte koi ah, gampa lak pan Jerusalem khuapi ah, ci ve, khuata ci lo, khuapi ah. Hi lamah, Aizawl lamah. Aina. Hi lamah hi lo, hi lamah. New Champhai ZBC te khat Jesu tawh kisukha in piangthak mahmah ahih manin, aina, tangsang dangah ciau deka gampa lakah teng hi om ngei lo. Singkung khatah a tukhe kha hi om ngei lo. Tua la pen gampa lakah om kei lai, Jesu na sukha takte Jerusalem khuapi ah, khuapi lamah a paipih Jesu hi. Halleluiah. Khuapi na tawh Topa pahtawi siasia ni. Leitung pana piangthak, khuata pana piangthak, khuaneu khawng pana piangthak, khamdeih guihtheih kawmlak pana piangthakte tun USA tung khuapi sung khawngah om kei, zum lianpipi khawngah tu kei. A hang bang, Jesu tawh kisukhate peuhmah pen dinmun a laih i Topa hi. Mantakin na piangthak nak leh, halleluiah, na kilaih ngiat ding a, na maban, na nek, na dawn, na tuante na hong laih ding i Topa hi. Um ngam in, halleluiah. Tua ciangah la pen koi ah, Jerusalem khuapi ah paina hong laih i Topa hi. Na sipuazi zong hong laih khia ding hi. Hol khul hi cih bang ngei lo ding hi. Jesu sukha hi na hol bunga khul hi zong ngei lo. Hi lamah. Maw, hi lamah. Jesu sukha hi manin ah leisan a seksek hi zong ngei lo. Sek ngei mah ni teh, sek nawn lo na lam hong puak ding Topa hi. Halleluiah. Payan kuan veve mah ni teh, simen tawh mah ni teh, na tawh veve lo, a sia lam hong koih thei hi. Halleluiah. Tua ute naute, a kisukha nuntakna hi ngiat ding Topa'n thupha hong pia hen. A paina kilaih bek hi kei, bang ci ta? Hosianna, Hosianna, pahtawina ngah hi. Guai, suai khi na deih leh, suai zungbuh na deih leh, lei thei teh, inn sum na deih leh, kilam thei. Sum tawh a kingahna om hi. Aia, itna le pahtawina pen sum tawh kingah lo. Topa bek in hong piakte itna le pahtawina kingah hi. Kei, nong zahtak un aw. Nong zahtak ka si thei na hi. Cih khawng tawh kingah lo. Zahtakna le itna pahtawina cih pen i Topa in hong sukkhakte mi hong it hong pahtawi hi bek ahi. Halleluiah. Halleluiah. Hih lai-ah thangkhat thawn phinphen khawng, hih lai-ah upa a zahtak huai pen bang hanga ciau ciang dawn suk ngeingai lai zong ahi a, pilna nei hi lopi. Aia, a sukha pa manpha ahih manin, a manpha pan hih pa manphasak ahih manin. Halleluiah. Tua i bel mawk a bel Topa minthanna tang ta hen. Topa minthanna tang ta hen. Tunin nang zong hong manphasak khat om peuh leh hong zuak ding i Topa hi. Amen. Gunkuang i cih pen no tui gei a om hi cin thei lian no cin ah. Gunkuang i cih pen thuthuk lo khol lo. Sing a kisui kuang hi. Tong gen le vok kuang hi ziau ve. Petrol a kisam se lo. A na tam cih zong om se lo. An ne kingkem dingin tua buh tei i khat tong cih cih ding hi. Ai na. Vai sa lo ai ne. Aya, Jerusalem Jerusalem biakinnpi sungah Jesu in khamangthang tampi tak tua tung thu gen se lo. Peter zu gunkuang tungah tuphin phen in mi 5000 thu ngaih theih nadinga a pulpit dinga gunkuang zang le lai le. Manpha het lo gunkuang zang ahih manin a zangpa manpha ahih manin a manpha lo gunkuang Topan manpha sak hi. Gunkuang bang i nuntakna hi le hi. Ai-a ong zangpa manpha hi. Halleluiah. Peter zu gunkuang ahih lai-a bel bang ci ta? Topa aw, zan thapai ngen ka pai uh a, ngasa ka khu a, ngalulok khat zong awk lo hi ci lai. Ci takpi ei, a ngalulok zong om tektek ei. Kei Lai Siangtho ah. Topa Jesu bang ci, zan thapai ngen pai kei uh teh ci keng, pai mah uh teh. Na ziat lam khu in, khu in kong cih teh khu in a ci leh, Peter zu in, Topa, keng ngasa dan a nak theih lua hi ve maw? Keng ngasa tawh kivak ti de. Topa Jesu ti mah ve te aw. Ci mai ve. Thei kei teh, ti kei teh ci keng, khu in kong ci teh khu in a ci leh, Topa, khu in kong tangtang kei, ngasa pen i get khekhe nangawn a kingah hi lo. Ei tengah tangtang kei, zan thapai khawng ngasa kingah ngai ngen kikhu kei, om lo ding hi ci ta leh, khu in kong ci teh khu in ci teh. Hi kei ve Topa, kei ngasa tawh kivak hi ven, kei tui tungah om thei, kei tui sungah nangawn a ihmu thei hi ven. Tui sungah nak ci dakdak. Guyawk in nak ci dakdak. Khu in kong ci teh khu in, Peter aw. Topa Jesu a cih takteh Peter zu zong heh kai. Ngen i paih teh bel kihi ci dom in, numeite in thei khol kei uh ci-in ah, hiah i kiu hi lamah khin, tua teh hiah i kiu lamah khin ah, a lam nih ah kitawi in, a gol theithei ding a, a kici paih dede. Peter zu tua ci nawn lo. Khu in kong ci teh khu in. Heh ta hi maw. Ngen ngen a. Um lo na cin a ngen dom. Zial bilbel, khih bawk bikbek, lawn suk. Ngasate hong tai na, a kikhih bawkna teng phel in a lut to ziahziah hi ci mah. Hey! Hey! Halleluiah! Ngen pai dan siam a kul hi khol kei, tui li hoih zong a kul hi khol kei, Topan khu in a cihna a kammal sungah ngasa om hi. Halleluiah! Khut beng in Topa pahtawi ziahziah ni. A khuhkhuh na sangah, a lihhih na sangah ngasa a lawhcingsak i Topa hi. Amen. A hang bang, Jesu sukkhak mah le a sukkhak khit kilamdang hi. Na nuntakna sipuazi hoih na neih leh zong hoih semsem, ahi hang sipuazi hoih na neih khol loh hang, na nuntakna limlim Jesu tawh kisukha phot leh, pil le tel a hoih semsem, na pilte tak khol loh hang, phamawh kei. Topa in nang pen a lamdang khat tawh teci pang dingin ah Topa in nang hong bawl ding hi. Khut beng in Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Leitung khempeuh December kha, kha 12 kha, Christmas kha hong tun nak leh leitungah Christian a kici khempeuh, a no nai ngan, a si nai ngan, Europe gam, leitungah a hai, a pil, a zawng, a hau, a neu, a lian, a kam pan a bawng buk, a kam pan a pau phot lo a Jesu thu kigen thei lo cih ciat ai. Hampha sa hi. Amen. Hih khawng zong bawng buk mu dih leh ci. Bawng buk a tua gen nong khe kha lai nang tua bawng a ek lak a. Tho vai lak a. Hotel hi lopi, mi minthang minthan a, a hoih a manpha hi lopi, bawng buk bang hang mi khempeuh in gen. Bawng buk manpha hi zenzen lo a, bawng buk sungah Jesu om hi. Tua ahih manin mi khempeuh in thei in kan hi. Na nuntakna bawng buk ahih zenzen hang phamawh lo hi. Jesu tawh a kisukha phot ding thupi hi. Hong kikan ding hi, hong kilunggulh hi, hong ki-it ding hi. Halleluiah. Pasian in kei mi hong pia. A pil zaw deuh zong hong pia. Pasian in thupha na ngah ding teh maw, a sum a pia nai lo ding. Mi hong pia masa hi. Amen. Amen. David David in ah Late 111 tua tang 60 le tang 3-na, Topa aw, kei pen nangmah hong zahtak, nangmah thu a zuite tawh a kikhawl ka hi hi ci. Mai-ah tua peuh tawh a kikhawl hi ci lo. Nangmah hong zahtak, nangmah thu a zuite tawh a kikhawl hi. Tuni na nuntakna hong sukkhak nak leh na kikholhpih zong hong kilaih ding ahi ve. Na phone sungah na deihsa ciaptehte zong hong kilaih ding ahi ve. Halleluiah. Kei tampi tak Topa'n tu laitak a haute tawh hong kizongsak cihte mihau peuh en ding a ci ken. A hau, a ku thei, khatvei phone bek lenna a piangsak zo dingte Topa'n hong pia hi. Ka biakinn uh bang, ngen nung Tuiphum biakinn bang kum piak ka nget uh leh tun teng za. Ka khuaveng ta uh hiah thawn ta, ngetpih lai, ngah lai, tua ciang lampi ding mi Topa'n hong pia hi. Amen. Amen. Tua ciang ute naute, na nuntakna Topa'n hong lapsak dingte mi hong pia masa hi. Nung biakinn Pasian in ah mawtaw khat hong pia. Tua pen singkuang hong a sum la, mawtaw sai-a pai-a a kilei hi dek sung ahi lo. Khatvei Sia Thawng in phone hong set in ah, Tahan ah. Ko kinai a nute, a nu lam le keu, kinai mahmah ka hih ciang maw, U Thawn aw, nitak a nong ne lecin hun na ngah diam hong ci. Ngah mah ning e, nai 3 hong la ning e, hong la o. Topa'n mi hong pia ci a gen nuam hi. Va pai. Amah mawtaw tawh hong la, pai to. Ka pai to kawm ua, na mawtawte a hoih ngial ve le, ei a ding zong na van ding ve ua, ei zong i teci pan ding om lo hi ve, ka cih leh, U Thawn, na nei takpi ding leh teng nga kei hong kihel ning ei hong ci. Lan ngawm vat lo, la heh vat lo, a tua teng nga tawh kilei zo vat ding ahi lo ai ciang, 125 zong zo lo ai ciang. Ai a nga, lungdam ei ci. A inn uh tung, thu ngen. Thunget ma deuh takah, na khua lo ka lungsim hong suak lua in ah, cinlung na kha na va tai ve va in ah, teng khat. Nang tung pan thupha khat ngah ding cih khat ka sungah hong suak lua in cin, sum teng khat hong pia in ah, thupha hong pia in ah, sathau hong nilh in cin, kei zong sathau taktak mah hong suk nilh suk pah a kawt tak a. Thupha pia suk pah. A zingte, cia suk le, a zingte khuavak tungah phone hong lut maw. Thawh tungtung khawng a phone let tha dah ka dih kei ciangah, hello, bai a, kena, kena. U Thawn, hong ci, thawh Sia Thawn na hi. Na mawtaw ci, hong lak ning ei, hong paipih dia, hong ci. Mawmaw, umna tui gen hi na. Phamawh kei, en dah ni, simom kei, ka ci. Phamawh kei, ai, phamawh kei, en pongpong le nga ci in. Phamawh kei, mawtaw mawmaw le lin. Hong paipih ni, hong ci tete. Hong paipih suk hi na. Kei zong manzaih ding ka cih leh, paisate manzaih ding deih lo sawnsawn. Tua teng tawh, a man dekdek kei a, ken a pang sih thei. I lei dingte bek a kidek hi. Dek ken. A ci leh, nopmawhte nang inn sung lam na tum in cin hawl khia. Kei inn sung lam a tu in kongkhak ban a en kuau kuau. Tua leh kong tum, sum a mawtaw ciah, sum bangzah nei na hiam hong ci. A neih bel kei a teng 3 hi, a kep pongpong in teng 7 kem in, ka tunu a, a pate Singapore pan a khak ka thohsak hi na, a ngai keng in teng 4, kei ka teng 3 tawh teng 7 nei in ka ci. Teng 7 tawh lo mawtaw hong gamla peuh mai ci. A vekin hong la in hong ci, kei a vek a pia. Teng 7 tawh. Amah va pai suk in, a mawtaw tawh hong ciah tawh. In a tawh hong pe thei lai. Ei, nang kei hong vai kitel na ki. Aman bang hong ci hiam cih leh, tua a sum ka va siatna lakah teng 20 kei a hi kei in mi a ka la hi na. Tu kha sunga i loh zawh kei leh a met piak kul in teh. Tua lo khempeuh kei a hi na, damdam in hong lo in ci pong maw. A tua tawh a thu a mawtaw nei hi pong in a, i mang a neih dan khat hong kibang. Tua teng tawh Pasian in thupha hong pia in thu ngen in ka kalsuan leh kha nih sungah bek a siam hi lian. Halleluiah. Sum om a mawtaw kilei hi loin Pasian in a mawtaw hong pia loin mi hong pia masa hi. Tuni thupha na san ni takte na nuntakna hong sukha ding khangnote Pasian in mi hong pia ding hi. Amen. Amen. Halleluiah. Tua ciangah a kisukha nuntakna tuzan na hih photphot ding thupi hi. Pasian in mi a lak in teh mi la lampi tampi tak hi. Topa minthanna tang ta hen. Kha Siangtho pahtawi khat vei khut beng ziahziah lai dih maw. Halleluiah, halleluiah. Tua ciangah tua bawngbuk i cih pen bawng nek lak tho vai lak hi na, a iangah Jesu mai ciangah i Lai Siangtho simna in bang ci a, ya, lungdam bawl ciangah i sim kei bang ci ta, mipil thumte a tung hi a ci ve, bawngbuk ah. Mihaite tung a ci kei ve le, mipilte tung. Bawngbuk a sukkhak manin mipilte tung pah. Ei zong biakinn khong hong sukkhak nak le mipil teng tung ding, Topa zat teng tung ding, a hai teng tung lo ding, a pil teng tung ding. Amen. Amen. Na inn khong zong hong sukkhak le leng la lim ci nei ding nai ve. Mi gen siasia nu kicing lua khong nei lo ding. Nang zong na kifih lo lo nai ciangah tua na gen lo hi sa mah kai ve ci ding. Khamangthang man lo ding, khamangthang te hong man ding. Tua ciangah bawngbuk a sukkhakte bawngbuk manpha, inn a sukkhakte inn manpha, biakinn a sukkhakte biakinn manpha. Halleluiah. Amen. I biakinn khawng hoih viavuak kei, tai inn lamto kei, building ciangto kei, Jesu in sukha lo tam mahmah. Keu giugeu. A sungah la kisa diaidiai, kihang diaidiai. Mi tampi kheng zo hi. A phuak pan za le khasia gel ding. Ko bang ka biakinn uh Jesu in tawlkhat lai tun hi nawn sam kei, sukha lo luai ciangah. La ka pat uh leh lamakai pan hong pankhial deda sawnsawn. Nel. Kei hong hon ka Pasian aw, a ngeina hi. Aman bang ci? Kei hong hon ka Topa Zei. A sung ding om lo. Ka Topa Zei. I pawlpite, i biakinnte sukha kei peuh, sukha kei peuhmah le bel hun zang ding pa din pia tak kimu ngei. Ka tawp nadingin a cih tak teng khang lo. Tuni kuan hun zang ahi a, hong phawngphawng ngai thei. Hi maw? Kawl i, Kawlzang i tuahsuk ciangah Theizang khua cih khat na mu na, mu ding ngai maw? Tua lai-ah kum 115 cin Jubilee bawl nuam uh in ah kei hong sam uh. Kei a American pai nuam a, Zangkong a mang bang a kipei kei, US kal nuam a. Amau a khua uh a thugen ding a thungetna tawh hong sam to, kei hua lam pai ding a thu ngen. Amau ang lawhcing zaw in liah ciat tawh kik, visa ngah lo. A secretary pau tawh Tahan a kimu. A secretary pau pen Kap No a cih khat hi. Sia Thawng, hoi, hong pai mengmeng o. Kikhawm nangawn a kingah zo nawn lo hi ung e. Tua kikhawm kingah zo lo, ken a kua kiang thu gen maw. A bangci zen nai ua ka cih leh, Nipi ni zingsang papi guk bek kikhawm. Thum in pulpit luah. Thum in thu ngai. Thum thu ngai teng lakah nih mu. Khat in ngai. A ngaipa a beng ngong. Tua ni thu ngai om lo dan. A thugenpa mah in a khut hong piak kangkang kei hi ta. Sangam aw. Tui bang dawn kei. Zia, zia, zia. Nih mu khat in ngai, a ngaipa a beng ngong. Tua man zo. Na nui uh hang a, i biakinnte zong Jesu tawh kisukkhak kei leh, ai na, mi tampi kheng zo ta hi mah hi le. Ham diai, diai. A kisukha nuntakna thupi hi. Halleluiah. Khut beng i Topa pahtawi ziahziah ni. Amen. Zekhe inn ah Jesu mah om ahih manin hih innkuan i hotkhiatna hi Topa paumawh hi. Inn a sukhakte inn manpha, biakinn a sukhakte biakinn manpha, khua a sukhakte khua manpha hi. Mi a sukhakte mi manpha hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, tua ahih manin ah Galatia lian 3 a neu 13 pen khanggui a kilaihna Lai Siangtho hi. Tua ahih manin ah singlamteh tungah eite a ding Jesu hamsiatna thuak khin ta ahih manin Abraham thupha na cihcih pen tua singlamteh hangin tuzanin a ngah thei ta i hi hi. Ci ahih manin ah Jesu Khazih Honpa le Topa sanga hell pan bek suakta vantung gam tung dingte bek i hi kei a, natna pan, zawtna pan, lungkhamna pan, leiba pan, leitung pan a suakta ngiat a, a kikhel, a kilamdang nuntakna ahi ngiat dingin tuzanin ah Topa Kha in hong lawm ngiat ta hen. Na teekte, na muangte, na dawnte, na zatte zong kilaih ngiatin mi lamdang khat ah a piang dingin ah Topa in thupha ta hen. Khut bengin awng in ah Topa pahtawi ciatciat ni. Halleluiah. Halleluiah. Bangci, Eden huan ah gulpi kiang bang mai. Piancil a lian 3 a neu 15, numei suanin na lutang sudan ding hi, ci hi. Gulpi hamsiat pah hi. Numei suan a cih pen tuni nang le keite pen kiten ciangah a piangte i hih manin ah pasal suan kici hi. Topa Jesu pen mihing sisan pha lo ahih manin ah numei suan kici hi. Luka 1:31, nang gai in tapa na nei ding hi. Tua ahih manin ah gulpi singlamteh tungah Jesu dawimangpa a zawh ding pen Eden huan pan na kipulak khin ta a, zo takpi in koi a zo hiam cih leh a lu kunsukin ka zo zo hi. Ei lai, ei tua Sia Thang ka sak in ah man khin ta hi. Mang lai-ah finish, Kawl lai-ah a mu pipi. Kicing mahmah hi ve. Singlamteh tungah Eden huan hamsiatna pen zo ta in, hell pan bek hong khahkhia nawn keng. Hamsiatna pan, natna pan, zawtna pan tuni nang kong khahkhia hi hong ci a, singlamteh pan zo ta ing ei hong cih kammal pen tuzanin ah nang tungah tua zawhna hong ngiat ta hen. Halleluiah. Zo takpi ahih ciangah Eva numei kiangah pai, nang pen nau suah gimna thuak ding, nau pai gimna thuak ding ci hi. Tua pen tu hun a numeite in tua pen upna tawh tu long la kha mawk hi. Ko pen ka pi Eva pan un ah numeite nau suah gimna thuak ding ci ahih manin ah ka thuak ding mah uh hi ci kha hi, ci kha ken. Timote masa lian 2 a neu 15 tung takteh numei upna siangtho a neih nak leh nau suah gimna sihpih nawn lo ding hi. Singlamteh pan hong laihsak, upna tawh hong laihsak i Topa hi. Halleluiah. Adam kiangah a pai, Piancil a lian 3:17 pan simsuk leng, nang a dingah kiak gilo hong khang ding. Ci pah lian, lo kho ding, kho tak keuhkeuh a na sem dingin, na gim mahmah a na na septe an ne pan ding. Tua pen i pu i pa khang a sik le mat nih tawh lo taw pan lo lu dong i et teutauna hamsiatna hi. Eden thupha hi. Tua bel ei hite in tam cin kha nawn lo ding hi na. Hih lai-ah nu zaw deuh pa zaw deuh ten lo kho a cih khat thei kha thei lai in ahi lo a. Ahi a, tua nuntakna Topa'n tun hong laih ta hi. Halleluiah. Amen. Laih lai leh nidang a khe tawh lam a kipai kenkeng hi. Tun a neu pen Topa'n 125 tawh i hakkol, hakkol i theina, singgawlan, Mangten bel hakkol ci. I hakkol singgawlan, singlamteh tungah Topa'n hong koih tansak in, 125 cycle bai ciang a niam pen tawh hong laihsak in Topa minthanna tang ta hen. Amen. Hih hi hamsiatna nidang a sing a kiat ciang a nuai kici a ta. Pawlkhatte bang zong khangin lam suak le. Tun pen chainsaw tawh a leng hi a hi ta hi. Amen. Hi mah lo maw? Tuni hiah sanggampa tawh hiah Hoi Kim in Tonsim mu nai lo ahih ciangin Tonsim en dingin ka mek mua pai to hi zen kai lo. Aman mawtaw hong hawl to. Ko zong nidang in ah hiah khe tawh Bethel ah a kikhawm to hi ung in, kum nih sung bang a ka puan uh a laih zo lo hi ung hong ci ahi. Puan nangawn haksa hi. Cycle gen lo khe tawh a kipai den hi. Pasian in tu mawtaw tawh hong paisak hi ci-a hong teci hong pang hi, man mahmah hi. Halleluiah. Nidang gospel ka pai cih lai 99, 98, i puan ngiat ding i lungkham hi ve. Kal khat sung ka tang i laih lote lem lo sa maw. Zan ni tu ni kikhel ngei. Kang cetsa. Kang selem numeite na taih khial zaw la. A dang ding lam na. Khuisam dedek kei ve. Nidang a tua ciang a ko gospel pai cih lai ciang buhsih a kici limlim a baih hi lo ai. Tun hite no buhsih na ne kha ve ko, ei mite, ei Zomite an taktak pen buhsih lo. Vai mi min a tangkolte hi. Aman zong en to, ei zong en suk. A kiheh suah lua le hi lo. Buhsih a ci pen cinate a ne hi na. I ci a nat phot lo a kine kha lo a. Duh lua i ciang a i ci bang na le ut liang. Hi mai nui kei lo hi mai. Bang hun a kihuan hiam cih leh nipi ni nitak bek a kihuan in. Khat veivei bang innkuanten a senpi vat ni khat a ni thum ni bang a huan leh lamdang sa. Eh, tuni nipi ni maw? I bik bang hong kua eh. Inn khat peuhpeuh hawh le hang. Moh le niangtui ne bang mu vat le. Na ci na maw? Na ci maw? Nui kei maw? Ci na lo maw le niangtui kine kha lo le. Tuna kei bang hiam innte nuna ka sabuai a mong a dim a bizu a koih kei a kine zo lo hi mawk hi ve. Nuntakna hong la i Topa hi. Halleluiah. Nidang a hih phone khawng a kimu kha mahmah hi lo ai. Tedim gam bupi zat ding a phone zong kici lo in ci nang kici. I zat ding ciang a dang a kici pei ta. Tua zong a tui nek phot kei le kinah lo. Phone kici lo in ci nang sa kici. Tun bel a phone bang Topa hoihna hauhna lungtuam to lan ei bang i khuak in na thei lo le. Ko khuate khat bang no phone sung 5000 tasak, ken 1000 zong tasak lo, ko thum nei maw? Koi pan thum nei? A sung taktak a thuak a. Tua zahta kihai hi. Kei bang ka u nu na hello ci o ka ci leh, halleluiah ci. Biakinn ah zong ci nuam nuam lo. Halleluiah. Maria te bang amau na kithongsak vial in ah, ei mite i Mali theih cih lai. Hopih le hang. Gen o, gen o, okay, okay, okay. Eh maw, okay, gen o. Zan nitak in maw, okay, okay, gen o. I pa maw, okay, okay. Sitai, okay. I pa sita, okay. I maw. Hih phone te nangawn zong Topa hoihna hi ta mawk hi na. Halleluiah. Hey! Hey! Tua hi zaw ding uh a. I Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Ei sang gamdang Mangkamte na sukha masa zaw i ciang a, ai na, i lawmte na nak tai mahmah in ah. Ei bel tun mawtaw khawng tawh tawmtawm ahi kiamkiam panin amau bel a kum zah khang tampi a na zang khin uh hi. Jesu tawh kisukha khin uh, Pasian kum 400 bang na bia khin uh ahih ciangin amau pen a bawl peuhpeuh a zawhte tuang letlet le luai. Vanleng bawl a zawhte tuang, mawtaw bawl a zawhte tuang, cycle bawl a zawhte tuang. En bawm phanphan i zawhte tuang. Hahkol bawl i zawhte tuang. Leng bawl i zawhte sawn. A pai to lam ei ta buan. A pai suk lam ei ta buan. Amau bawlte tuang, en i bawlte tuang. Kile buan. Tua ciangin i nute bangin ah khapi hong ensak ai, na mu hia, bebak et ngumah na golte nang zong kahto ding maw hong ci leh a hoih ai. Hong kahsak lo. Khapi a ang kiang. Mi kah to leng sam so. Khapi kia ding a sam pawn kawl bia. Kei le dah tuak lo lai, na koi lai na tat, na tai ci. A khapi dawng sakin ka hu bu, kho ci zaw. Khapi hu bu. Zingsang in bang huan, tu si le aksa ci le huan, khuang bai an te. A ha ta ta nen ci lo a tui. Hi mawk hi na. Ka gil a tui kiu keh. Tua bel hoih sa. Blanket khat tawh ka tu a mah ci lo. Bel puan sia tawh ka tu na. Min gilpi kitam koi ci pui ding ci a tuan lai taka en buh tei koi ta sat khan. Ei a pen. Eden hamsiatna kammal tuate. Hihte pattahna hi, i pate i lakna pattahna hi. Ka pa hahna pha ka sa la, ka sa pan hi. Hi gei a na Mizote uh pen amau Mizo ka nih ka men a tha. Ta amau kihilh se lai. Kithawi taktak pen i zong i zo lel hi na piang. Amau ka mel a tha, Mizo ka nih ka mel a tha, ka tup a sang ci tawh amau. Hi tawh le. Ei bel ngau me a sau hi. Pau hau in thau a hi. Pau hau kua le ka cin a gam lai ten ko khuate hi hong ci lo. Lawngza nei zong phamawh kikik lo. Pisa pha zong ngau mei phamawh lo. Tua ciang tuni na ei pen tua dingte hi na lo. Jesu Khazih hanga. Halleluiah. Hamsiatna kammal, zawnna kammal, guallalna kammalte tuate zong Jesu min tawh i phiatkhia hi. Amen. I kimuh phet na dam uh nang ci le dam mah ci pah ding. Kina kei ve ma zong lo bang khial khual lo. Ci lo ding. Na dam hiah dam mah, an hau hiah hau mah ding, na lawhcing hiah lawhcing, halleluiah. Halleluiah. Tua hi cianga tuni na hau zo, gual zo, leiba lo zo, hau zo ci takte nang hauhna kigen hi na, Jesu hauhna kigen ahi. Tua hauhna na genna na pulak lak takte tua hong gahkhia hi ta hi. Topa minthanna tang ta hen. Gen lai ding. Te nu te naute, nidangin bang tawh kipantah kha hiam cih leh, Jesu thuak bangbang thuak dinga kipantah kha zong hi. Vantung gam i tun nading Jesu nungzuih ding hi kici thong hi ve. Zaza kikhia. Vantung gam tun nadingin Jesu nungzui zo teng bek vantung gam tung ding hi leh ei pawl a nawl zong dak ding maw? A man sun 40 le zan 40 an tang zui zo nawn lo en. Na nek khak zong na zite vua na nek hi ve a cin. Aina, na pau langkhat hong kibet le langkhat daw in. Daw zo lo. Vantung gam tun nadingin Jesu gamtat bangbang a gamta ding hi le cin, tunin ute naute gamta zo lo hi. Vantung gam na tun nadingin Jesu nungzuih ding hi zenzen lai sam lo a, hong sepsaksa suna kong genteng upa san ding ahi hi. Amen. Aia a nungzui ken ci loin a minthan nadingin a nung a zui ding Topa'n thupha pia hen. Halleluiah.